Testimonio pa hende muhé. Sea bendishoná. Un den un miyon parti uno. I esaki ta e eksperensia di Olga Sivas de Pravata for di Argentina. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Deuteronomio kapítulo 31, versíkulo 8, I Señor ta esun ku ta bai bo dilanti, E lo ta ku bo, E lo no fayá bo ni bandoná bo. No tene miedu ni desmayá. Tabata aña 1996, ora ku mi kasá hóben, el a kuminsá sinti un malesa kruel ora ku e tabata hopi yòn. Te ainda e echo di e palabranan di e dòkter ta resoná den mi orea. Mi ta kere ku mi no ta robes. Lo mi tin gana di ta robes. Esaki ta un malesa ku hende yòn no sa haña, i si esei sosodé, e ta un den un miyon. Mi a sinti mi derotá. Poko despues nos a wòrdu trasladá pa sirbi Señor den e suidat di Buenos Aires, Argentina, i atrobe nos biahenan deskonosí a kuminsá na diferente konsultorio médiko. Mi kasá a pasa bou di diferente estudionan kompliká, kisas ta pasobra inkonsientemente nos no ke a aseptá e diagnóstiko di e dòkter ku a papia ku nos ku tur frankesa. Nos a duda pasobra e tabata un dòkter ku tabata serka di baha ku penshun i nos a deskonfiá den su sabiduria i eksperensia. Nos a kana aki i aya na diferente klínikanan te ora ku un dòkter eksperto a duna nos e diagnóstiko final, Parkinson, un enfermedat ku ta karakterisá pa e morto di e nèrvionan den diferente parti di e sistema nèrvioso. Tabata e mesun malesa ku lunanan promé e dòkter anterior a anunsiá na nos. Mi mundu kompleto a basha den i mi mama ya no tabata huntu ku mi mas pa apoyá mi i pa mi buska konsuelo den dje. Mi tabata sinti mi tur destrosá. Promé ku mi mama a fayesé, el a laga un gran herensia pa mi, e mihó den tur kos. Su herensia no tabata material, sino un herensia di fe i konfiansa, loke a sostené mi i a guia mi pa pone tur kos den e mannan di nos Tata Selestial ku nunka ta bandoná nos. For di dje mi ta haña fe i konfiansa i ánimo kada dia pa kuminsá biba e realidat kruel di no tabata prepará pa enfrentá. Tabata hopi teribel pa mi i pa e hóbennan i pa mi yunan ku tambe tabata tin mester di e fortalesa di Dios i nan tambe mester a hasi uso di e herensia pa sobrebibí. Debí ku nos a keda pegá na nos Dios, nos por a siña pasa dor di momentunan duru ku un dia ta trese. Mi kerida amiga, Dios, i solamente Dios Todopoderoso i Omnipotente, por duna bo e forsa ku bo tin mester pa enfrentá kada dia di bo bida. Solamente laga Dios ta e Dios di bo bida. Apesar di tur sirkunstansia mas kruel i desfaborabel, Dios a primintí ku lo e bai bo dilanti, huntu ku bo i patras di bo. No tene miedu ni desmayá. Nos ta yama Dios danki awe mainta pa e bunita devoshonal aki i lo mi ke bolbe ripití e versíkulo di meditashon promé ku mi despedí, Señor ta esun ku ta bai bo dilanti, E lo ta ku bo, E lo no fayá bo ni bandoná bo. No tene miedu ni desmayá. Laga nos resa. O Señor Dios, awe mainta Bo a papia kla ku nos. Bo a mustra nos ku ta Bo ta e Dios ku ta sostené nos i fortalesé nos. No laga nos tin miedu den ningun sirkunstansia, pero laga ku nos por pone nos fe i nos konfiansa den Bo ku abo lo bai nos dilanti. Tur esaki nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Testimonio pa hende muhé. Sea bendishoná. Bo a puntra bo mes pa hopi aña kon bo mester resa di manera ku Dios ta kontestá bo orashon? Bo ke sa kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku bo ta move e man di e Todopoderoso? Bo a pèrdè trabou kisas i bo ta pidiendo Dios pa habri e porta den bo bida pa un otro trabou? Bo tin mester di un kontesta riba orashon pa un situashon difísil? Reklamá ku fe! E buki aki lo mustra bo kon pa hasi orashon ku un fe fuerte. i ku ta pone ku Dios no por keda sin reakshoná. Lo bo mira Dios move huntu ku bo den tur bo problemanan, e problemanan di mas grandi, i lo bo mira kon Dios lo trese solushonnan inesperá. Buska bo buki Reklamá ku Fe, skirbí pa Nairalyn Felicia.